Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела нилъер ХӀасан ХӀилмие. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб мажлисги лъикӀаб мажлислъун, нилъер церехун аралщинал квешал мажлисазе кафаратлъун бугеб мажлислъун гьабеги Аллагьас. Гьав МуртазагӀали ГӀурадиясул цӀаралда бугеб мажгитги Аллагьас баракат бугеб, гьесул баракат нилъее щолеб, гьаниб жаниб хьвадун гьаб къачӀан гьадин жанисан къачӀараб гӀадин, мажгит къачӀай хӀакъикъаталда жаниб гӀадамал хьвадиялда абулелъул, жанисан гьаб мажгит къачӀан гьев разилъулеб хӀалалда гьабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьадубги нилъеда гьаб заманалъ жакъа образование, исламское образование, исламалъул лъайил абулеб жо, щиб жо, цо къокъго бицине бокьун буго дие, мадраса щиб жо, институт щиб жо, аспирантура щиб жо, щиб жо цӀалараб мехалъ щиб жо букӀунеб чиясулни. Гьанже тӀоцебе мадрасалде лъугьуна чи. Мадрасалде лъугьун, мадрасалъул буго лъабго соналъ цӀалула чи. Лъабго соналъ мадрасалдаги цӀалун, гьеб лъабго соналъул мадраса лъугӀарав чи щив чи кколев? Гьев чи ккола колледж лъугӀарав чи. Статус гьеб букӀиялъулго. 10 класс лъугӀарав чи сундулниги специалист кколароха. 10 классги лъугӀун колледжалде лъугьана, колледж лъугӀарав чи ккола цо определённый специалист, цо жоялъул. Средний специалист. Средний специалист мадраса, лъабго соналъ мадрасалда цӀаларав чи ва кутакаб мухӀканго къоялъ чӀечӀого малъулел щуго-анлъго дарсалги кьун, лъабго соналъ чӀечӀого экзаменалги цӀалдилел ругеб мехалъ, лъабго соналъ цӀаларав чи мадраса лъугӀула, гьев чи ккола специалист, дибирлъун витӀула, гӀараб мацӀги лъала. Маха цо махщелги бугев цо средний специалист ккола гъов чи. Дибирлъиги гьабула гъос, цо определённый бакӀалда дарсалги кьола, цоги мадрасалда дарсалги кьола, гьев чи ккола гӀараб мацӀги лъалев, переводги гьабулев, гьев чи вуго мадраса лъугӀарав чи. Гьанже мадраса лъугӀун хадуб лъугьуна институталде. Институталда цӀалула ункъо сон. Институтги лъугӀун, гьев чи ккола букӀине кколев институтги лъугӀарав, букӀине кколев специалист. Гьесда лъазе ккола хӀадисалъул батаниги, Къуръаналъул батаниги, гьаб фикъгьил абулеб шаригӀаталъул юриспруденция батаниги, гьеб кинаб жоялъул жоги лъалев, гьебги бицунев, бокьухъелъул магӀнаги гьабулев, гьеб кинаб жо лъалев чи ккола гьев институт лъугӀарав чи. Гьанже анкьго соналъ цӀалана. Анкьго соналъ цӀализеги цӀалун, гьанже лъугьуна чи аспирантуралде. Аспирантура буго нилъер гьанир рагьун, аспирантуралде цӀалула лъабго соналъ. Гьанже аспирантура лъугӀарав чи щив чи кколев? Лъабго соналъ цӀалула ва букӀине кколеб программаги хӀалтӀи хӀалтӀун, гъосе кьолел хӀалтӀабиги, гъос хъвалел жалги, гъов чи ккола магистр. Магистратура лъугӀарав чи магистр вуго. Лъабго соналъ гъобги цӀалун, гъолдаса хадуб определённый цо темаялда хӀалтӀиги хъван, цохӀо темаялда. Чанго батӀи-батӀияб темалда хӀалтӀи хъвазе кколаро. ЦохӀо темалда хӀалтӀиги хъванани, гъосухъ балагьизеги балагьун комиссиялъ, гъов чиясе жакъа къоялъ гӀарабазул дуаги гьаниги бокьараб бакӀалда, гьев чиясе кьола докторлъи. Цо темаялда хӀалтӀиги хъван, диссертацияги хъван. Гьев чи ккола доктор. Гьеб жо буго аслияб. Гьанже жакъа къоялъ нилъеда ккола мадрасалда цӀаланищ гъов чияс Къуръанги цӀализе ккола, гъов чи Къуръан цӀалулев чиги вуго, тӀокӀаб жоги лъаларилан абун. Гъов чиясда гьагъаб дица бицараб къагӀидалъ гьагъаб уровеналъул чи ккола гъов. Гьанже жакъа къоялъ дица гъов сунде бицунего, нилъер Дагъистаналъул, Шахманица бицана, нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабазул цо темалда гуро, кинабниги бугебщинаб темазда тӀад тӀахьал хъварал чи руго дуниял цӀун. Дуниялалда тӀадго жакъа къоялъ чанго бакӀалда СагӀиди хӀалтӀулел тӀахьал, гьеб жакъа гьаб бакӀалда метерлъигӀан бицаниги лъугӀуларо нилъер Дагъистаналъул умумуз гьабурал хӀалтӀаби. Цо темалда гуро хъвараб, чанго шаригӀаталъул чан тема батаниги. Масала, докторлъи кьезе кканани цохӀо фикъгьиялъул цо тема, как-кӀалалъул, фаризаял жалазул темалда тӀад хъвани гӀола гъоси. Как-кӀалалдасан байбихьун, дуниялалъул рокъов чи хьвадизе кколеб какичуриялдасан байбихьун, кинабниги жоялъул тӀахьалги хъван буго, грамматикалъул хъван буго, логика буго, риторика буго, философия буго. Философия абулеб жо тавхӀидалъул, гӀакъидаялъулха, Аллагь вукӀин чӀезабулеб гӀелму. Гьагъадинал гӀелмабазул гӀемер-гӀемерал хӀалтӀаби хъван руго нилъер Дагъистаналъул чагӀаца. Гъум нилъеда лъан бугин ккола, жакъа досда вачӀу-вачӀу гьав чи доктор ругил абураб меха, кидал докторлъи кьолел? Гъосде дандеккун, нилъер умумузул гӀалимзабазухъ кигӀан букӀун буго гӀелму. ЦохӀо темалда тӀад диссертация хъварав чиги, 10 батӀияб малъулебщинаб гӀелмабазда тӀад тӀахьалги гьарурал, кӀуди-кӀудиял авторлъиги гьабураб, гъул тӀахьалги къватӀи кьабараб, гъул тӀахьалги учебный заведениязда цӀалулеб жакъ гьанибги къватӀиги дугьаги гьаниги. Бокьараб гӀелмуялъул дица бицараб грамматика букӀа, логика букӀа, риторика букӀа, философия букӀа, юриспруденция букӀа, Къуръаналъул перевод букӀа, хӀадисоведение букӀа, гьелщинаб жалазул тӀахьалги хъван, гьеб жо дуниялда тӀадги тӀибитӀун, дуниялда тӀад ругел чанго учебный заведениябазда жидер хӀалтӀабиги цӀалун, гьелдасан пайдаги босарал гӀалимзаби рукӀа нилъер Дагъистаналда. Нилъеда лъазе ккола, жакъа досда вачӀарав чи докторила кӀев, гъов чи кутакав чи гуро. Гъов чи ккола дозде дандеккун щивго гурев чи, нилъер рукӀарал умумузда дандеккун щивго гурев чи. Гьеб цо кӀиабилеб, цоги нилъеца жакъа гьабулев жо. КӀигоги лъабгоги вас вугунани, дуниялалъул чагӀазе нилъе, рес бугел чагӀазе къваригӀуна, цо вас тухумалда жанив врач вукӀине врачлъун витӀула. Цо вас тухумалда жани, ну, милициялда ватаниги, прокуратуралда ватаниги, рачӀунел толел чагӀазе кӀалъазеги, жаваб кьезеги юристлъун цӀализе витӀула. Ну, жо къваригӀулеб бакӀалда цӀализе витӀула. Гьа, гъобго тухумалъе къваригӀунеб гьаб исламалъул жо аслияб, дуниялалдаги къваригӀунеб, ахираталдаги къваригӀунеб, гъоб бакӀалде нилъеца нилъер лъимал ритӀизе тӀалаги гьабулечӀо. Нилъеда кколев дибир вугищ, дибирас гьабизе кколев, дибирас гьабизе кколаро гъоб. Гъоб дибир щив вугоналъул чинигин бициниги бицана. Институт лъугӀарал чагӀи, мисал, нилъер гьаб бакӀалда ругесщинал дибирзаби мадраса лъугӀарал чагӀи гуро руги, институт лъугӀарал чагӀи руго. Гьеб институталдаги мадрасалдаги гьоркьоб бугеб батӀалъиги дица нужее бицанаха. Мадрасаги лъугӀарал, жеги тӀаги магистратуралъул программаги цӀаларал, цохӀо хӀалтӀи хъванани, инеги уна хӀалтӀиги битӀанани, докторлъи щвезе бегьулелгицин руго имамзабиги нилъер районалда, хасго нилъер районалда. Гьедин-гьединал уровеналъул чагӀиги ругеб бакӀалда гъов имамас доб гьабизе ккола, гьаб гьабизе кколайилан дица абулеб жо гуро, шаригӀаталъ абулеб жо буго. Дир эмен хвараб мехалъ, дица щай гъов чуризе вихьизавун вугев? Щай гурунани дир гурхӀел цӀикӀкӀараб букӀун. Дица щай гъов вукъизе бихьизавун вугеб? Щай гуран дир гурхӀел цӀикӀкӀараб букӀун. Дица щай гъосда хадуб Къуръан цӀализе кколеб? Щай гурун дир инсуда гурхӀел цӀикӀкӀараб букӀун. ГурхӀелги цӀикӀкӀун, ракӀ-ракӀалъ БетӀергьан Аллагь гьав чиясда асул мунагьал чурагил абун, Къуръан цӀаланиги, как бананиги, чураниги, дица гьабулеб дугӀа Аллагьас къабулаб букӀуна. Щай? РекӀелъе лъидалха Аллагьасдехун нух букӀунеб, ракӀ-ракӀалъ, ракӀ бухӀун абураб жо Аллагьас къабул гьабулеб букӀиналъ буго гъоб нилъеца, нилъер чиясул тӀалаб нилъеца гьабизе кколеб. Нилъеда ккола гъоб дибирас гьабизе кколин. Гьаз бицел авра хабар гуро гьаб, дица бицун жо буго. Дуй бокьараб жо бицилан букӀана гьаз дида. Дица бицунеб хабар буго. Гьебмаха гъолъ буго гъобха нилъеца, жакъа дуниялалдаги ахираталдаги къваригӀураб жо бугеб мехалъ. Нилъеца нилъер чи гьагъаб рахъалде щай витӀуларев? Нужер гуреги, цо-цоги бакӀалдаги, нижерги, цоги бакӀалдаги руги жо бугоха, батӀалъи гьечӀо гӀаса батаниги, гьидалъ батаниги, цо-цоги бакӀалда батананиги, гъоб жо буго, цо дибирас гьабилейлаги абун нилъеца тӀалаб гьабичӀо, гьагъабги буго хали нилъеца, нилъер гьанже батӀи-батӀиял сектаби руго, батӀи-батӀиял движениеби руго, батӀи-батӀиял чанго жо буго. Гъоза гьоркьой ккана цо нилъер чи. Цо посторонний чияс абиялдаса дица дир вацгӀал ватаниги, дир племянник ватаниги, ле, гьеб жо бегьулар, вац, абизеги дида лъазе ккеларищха? Тухум кьибилги, гӀагарлъиги, гъодинал батӀи-батӀиял жалазда течение гьоркьо ккечӀо рукӀинеги, сектабазда гьоркьо ккечӀо рукӀинеги, гъодинал жаласа нилъги цӀунизе, нилъер наслабиги цӀунизе, гъоб рахъалдеги цо чиги витӀун, гъоб профессияги балагьизе тӀалаб гьабулечӀо нилъеца. Гъоб дуниялалда къваригӀулеб врачлъиги къваригӀуна тухумал жани цо, юристги къваригӀуна, милициял къваригӀуна, прокуратура къваригӀуна, дова къваригӀуна, следственный управлениялда следователь къваригӀуна. Щай гъоб дуниялалда рукӀарахъеналъе къваригӀунеб бугелъул? Гьабги бугелъул хали жакъа дуниялалда къваригӀунеб буго. А метер ахираталдаги жигиди кутакал къваригӀунеб буго гъолъ, гьабги нилъеца цо тӀаса-масаго течӀого, цӀализе лъималги ритӀун, гьалъул тӀалабги гьабун, гьалъул ургъелги гьабун, нилъгоги, нилъеда сверухъ ругел чагӀи хвасарлъизе, цо-цо чагӀи гӀаритӀун эб лъай тӀалаб гьабичӀого гӀоларо. Щай нилъ ругелъулха Аллагьас цеве жаваб кьезе кколев чи, нилъер лъимал лъималазул лъималги цо мекъа нухде кканани, нилъер гӀайиб ккола гьагъаб жо, гъол чагӀи битӀараб нухде ккечӀо рукӀиналъеги, гъози букӀине кколеб тарбия кьечӀолъеги, гъози букӀине кколеб тарбия малъизе цо чи нилъеца гъоргьун гьавичӀолъеги, гьагъалъ нилъ Аллагьасасе жавабиялъеги рукӀуна. Эмаха, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», илан аварагасул хӀадисги бугелъул, нуж кинавни чи вехь вуго. Вехьасухъе духъе 100 лага кьун буго, Аллагьас аманатги гьабун. 100 лагаялда тӀад мун хӀалтӀизе ккола. ТӀоцебе хадуб мун хӀалтӀизе ккола дур рагӀият, дуда гъоркь бугеб дур хъизанги дур лъималги. Гъол чагӀи распределить гьабун, гьав гьаб нухда вукӀина, гьав гьаб нухда вукӀина. Гьас гьаб нухда рачина, тухум кьибил абураб къагӀидалъ гьагъадин бикьизеги бикьун, гъолъул нилъеца тадбирги гьабичӀунани, нилъеца битӀараб нухдаги тӀоритӀичӀунани, нилъеца Аллагьасе жавабги кьезе ккола. Дуе щвараб къоялъ бигьаизегӀан бигьаб жо букӀунаро жаваб кьеги, цо мискъала зарра нилъеца гьабураб жоялъул борцинчӀогоги жаваб кьечӀогоги Аллагьас тезеги гьечӀо, лъикӀаб батани лъикӀалдалъун, кигӀан гьитӀинаб лъикӀлъи гьабунаниги, мискъала заррагӀан жо лъикӀлъи гьабуниги. Гьебги Аллагьас борцине буго, Къуръаналда абулев гӀадада букӀине гьечӀо гьелъухъги ажру кьезе буго, цо мискъала зарра квешлъи гьабунани, гьелъулги Аллагьасе жаваб кьезе буго, Аллагьасул рахъалдасан бокьани чурила, бокьани гӀакъуба гьабила, гьеб Аллагьасул иш буго. Элъ щибаб жо нилъер хӀалбихьиялъе бижарал ругелъул, хӀалбихьиялъе дуниялалда риччаралги ругелъул, Аллагьасда цебе дуе щвараб къоялъ нилъер дол умумул абакӀалда бицун гуроха, ле, нуж щиб гьабулел рукӀарал абун, дол Шамил районалда вукӀаравщинав чиясда цере чӀараб къоялъ. Дова гьадинаб жо бухале. Жакъа дуниялалда, дуниялалъул мисал буго ахираталъул, къокъго бицун теле, 2 минуталъ. Дуниялалъул мисал буго ахираталъулги. Жакъа дуниялалда цо определённый бакӀалде гӀеде унеб меха, гьав МухӀаммад дида цо нуха вихьун ватани, кӀияб жо вачӀараб меха, асли гьав дие лъалев чи вугилан, цо бакӀалде вачуна, кумек гьабула, цогиясда кӀалъала, гьадинаб жал гьавула. Дубаги, гьанже дун иш лъугӀарав чи вугунани, дидаса ав намуслъулев вуго дун вихьизе, ав лъутула дидаса, ас дие кумек гьабуларо. Щай дун вихьизе бегьулегӀан чи гьечӀо, дие кумек гьабулегӀан чи гьечӀо, дун цо определённый бакӀалда кумек гьабизе ккун, къварилъиялда ккун вихьани, ав лъутула. Щай дун кумек гьабизе гьадинав чи гьечӀелъулха. Гьединго ахираталдаги, гӀарас майданалда данделъараб заманалъ, ле, гьал, дова нилъ цоцазе шафагӀатги, жакъа дуниялалда гӀадин кумекги дова рукӀунелъул. Абизе бегьула, гьав чи цо дида лъалев чи вац, дун гьасул заступать гьавила, давай гьав чи виччан те дица цадахъ. Гьав цоги виччан те дица цадахъилан, нилъ умумуца, дугьадабщинаб кӀуди-кӀудиял чагӀи, Аллагьасде гӀагарал чагӀи, дол умумул, нилъ цеко ккохъе рукӀанани, дол дехун руссинаша нилъ рихьараб мех. Нилъ дехун руссичӀого доз, гьав чиги диже лъалев чи вац, гьавги нижер тухумал чи вуго, гьавги нижер тухумал чи вугилан, виччай, дида цадахъилан нилъ шафагӀат гьавулел хӀалахъе. Дол нилъедаса лъутуларел, дол нилъедаса нечоларел хӀалахъе рукӀин ккеларищха нилъ? Бицун тӀубаларелъулха. Гьадинал рукӀана, додинал рукӀанайилан бицараб жоялъ жо лъугьунаро. Нилъ цо дагьай хӀалтӀулел ругунани, цо дагьай дозул нухги ккун, дозда хадув ине нилъеца тӀалабги гьабулел ругони, долги рокьулел руго. Нилъеца абула, дол рокьулел нилъе, нилъе рокьулел гьечӀо дол. Рокьулел рукӀарани, доз гьабулеб нух цо дагь кквезе тӀалаб гьабула, нилъе рокьулел руго кӀалалъ. Гьаб дирго бугеб жо бицунев, нужер гуро. Дица абула, вокьулилан, вокьула дие кӀалалъ. Умумуги рокьула, гӀалимзабиги рокьула, устарзабиги рокьула, аварагги вокьула. Вокьула дие кӀалалъ. РакӀалъ дие вокьулев вукӀарани, дица дун стараться гьавулаан определённый къадаралъ цо дагьай авараг арав нухтӀасан ин. Гьеб жо дица гьабулечӀелъулха. Нилъецаги абулев, нилъер умумул рокьула, рокьулечӀо нилъер умумул. Нилъе рокьулев кӀалалъ бицини, гьадинал рукӀана, додинал рукӀана, нижер умумул гьадинал рукӀарайилан бицайги, рихьдайги, хабаралъеги буго. Гъол хӀакъикъаб къайда долги рокьизе, дозул цо дагьаб араб нухги бокьун, цо дагьаб доб нухтӀе ине стараться гьарунани, дова нилъ рихьараб меха доз абизе буха: «Я, гьалги риччан те, гьалги риччан те, гьалги риччан те, гьалги риччан те». Гьеб жолъиялха кумек, гьеб жолъидал шафагӀат, гьеб жолда абула шафагӀат. Гьеб шафагӀат Аллагьас изну кьун аварагасги гьабула, гьединго Аллагьас изну кьун гӀалимзабацаги гьабула, имамзабацаги гьабула, устарзабазги гьабула. Гьаб дуниялалъул мисаллъидалха, дова бугеб жоялъул рагӀатлъидалха гьаб. Гьаниб бугеб къайда доваги букӀине буго. ХӀакъикъаталда дол умумул нилъедаса намуслъуларел хӀалахъе, нилъедасан дурехун руссунарел хӀалахъе рукӀине, гьезул нухги кквезе, элги рокьизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.